Mwadzuka bwanji mabwana anga ndi madona pa muvi wa chilungamo. Ngati mwadzuka bwino nonse, zikomo kwambiri. Ine Yusufu ndadzuka bwino. Ndimati basi tikumbusane ndi anthu ambirimbiri basi kuti kodi Mr. Mabomba bwanji nganizi kuti zachuluka. Ndendati ndinge kongolowa m'maofesi mwanga mwa muvi wa chilungamo, kuyendayenda mmene muja kukumana ndi mabwana awa, kuzipesa ngani zambirimbiri kwambiri. Nde ine ndangobwera monga ngati ana mkwingwi kofuna kukumbusana simene tinkanena, simene timayankhula ife kumuvi wa chilungamo kuno ndi miswanya imene ili kumeneku. Timayankhula kuyambira 2022 pomafika 2025. Ndiponso apurezidenti athu achipani cha UDF amene ali Dr. Atupe Mulusi pangolini amayankhulanso chimozimozi. Nde Amalawi, ine Yusufu ndimayankhula akuluakulu ma social media mosiyanasiyana. Amalawi azinzanga, tisapange mistake pamene ativutisa atosa alliance pa, tisapange mistake kubwereranso kwa Nkulukuta Chinangwa. Mundu uyu wakula, uyu wakalambo wawola, ndiponso anthu ambiri zimene zonso amaziona ngati mwano. Chifukwa wolo even chizulo, wolo chani, wolo mtengo, ukayamba kuola basi umangonyenyeka. Mwaona chimozimozi ndi munthu akakula kumene kuja ndiye kuola kwa munthu kumene kuja. Nde muone pano zimene zikuchitika m'dziko lathu la Malawi, somvetsa chisoni kwambiri. Kukala ngati ife Amalawi ndi zisiru tonse, koma panali anthu ena anzeru amene amayankhula. Lero mavuto awawa tikwaona tonse. Ndiye chimene ndikakupembeni Amalawi azinzanga, mavuto amene ali mayiko akunja awa ndiye mukaona. Wina aliyense akutikokera kwawo. Ndiye napa ndimakuwuzani, taonani ndalama zimene tikuluza pano, zimene akuononga Nkulukuta Chinangwa ndi timu yawo. Kugwa kumene anagwa kuja diso lasokonekeraso, makutu saonjekesera chimozimozi chonchicha. Palibe chimene akulongosa china chilichonse. Dziko lakuti lili ndi president zimene timanena zija, misongo ikungopita. So pano apa tikukala ngati kuti ife tonse Amalawi tilibe ngalamba m'makomo mwatumu. Ndiye ofunika kuti basi ngalamba imene tizisongera ifeyo basi kuti ziononga misongo na Nkulukuta Chinangwa okha. Imene ndi nzeru yabwino. Chifukwa ndikuziwa kuti Malawi ina aliyense kumene akukhalako sakuiziwa ngalamba yochokera pa 7 days nkumapita kusogona, kuti imene imapanga ndi chani. Wina aliyense tu akuziwa. Mwaona, pena iwale machezi ali m'manja, pena iwale kazu ili papewa, pena iwale pogona, pena amata kuima poteropo apo nkumakosa pamene paja kapena kuvula. Anthu nkumati mfiti, koma kuli kukula nzeru zija zabwerera kuumwana anonso pano. So pano zimenezi zingakanike kwa Nkulukuta Chinangwa. Ndiye Amalawi basi nkumachichirika kuti basi ife pamene papa tisanyosa anthu abwino amene angathe kuthandiza dziko la Malawi lino, basi bola tiberebere basi nkumapanga. Nkumpasa munthu yonse nkukalazo ndifuna kuti kumalawi kusanakale yaye. Anatawa iyeyo nkumakala ku America ukoko, kutengedwa ndi mission kumene kuja nkumakala ku America. Gwira ntchito zaka zonse agwirira kumene kuja mpaka kulandira pension. Simene amalonjeza china chilichonse mmene muchamo
bungwe limene la DPP palibe china chilichonse chimene chimachitika. Tsopano tikutenga zinthu zowola kukazika ku State House ndi Musu Palace, mizongo izingowonongeka. Chimene akuyankhula anthu angamve chani munthu wakuti mmakutu mwagonda? Chimene angamve ndi chani? Ndene ndikudabwa anthu ena amayankhula pamenepa kuti ankulukuta Chinangwa mumve kumene muliko. Mumve kodi amva chani munthu kumva kukanika kuyankhula pakamwa ama akulephera kuyankhula? Ndiye chimene angayankhule ndi chani? Chimene angayankhule ankulukuta Chinangwa ndi chani? Somvetsa chisoni itu kwambirizi, ndiponso sodandaulisa ku mtundu wathu wa Chimalawi. Zimenezi zodandaulisa kwambiri. Dziko lija langolowa chimpwirikiti, apa mavuto wathu ndi kuyamba chaka chisinate ichichi. Koma ine ndiye ndikunenesa ina Yusufu ndikukuwuzani kuti ngati simukuchosa anthu onse akuba amene akusokoneza kabineti yanuyo inu ankulukuta Chinangwa, ndikulupe kuti odi ayimva akazi anu mwalembere kaleta ndi diso limodzi limene akuyang'analo ayang'ane bwinobwino ndiye achose apange lishapu. Ife Malawi mutu kununga kunatutopesa kale, kunatutopesa kale. Palibe chinthu chimene chimandipweteka ine munthu akuona kuti m'dziko la Malawi mwasokonekera basi nkumangochemerera zomwezo. Zoona m'dzikolo timaona munthu amene akunena chilungamo. Umayesa inu Amalawi umanena kuti dziko la Malawi lija ndi anthu lili ndi anthu opembera, okonda kupembera. Tsopano anabwera Dr. Tupele Muluzi pamene paja nkumakuwuzani munthu wabwino zinthu zina zonse nkumaziona. Bwanji inuyo anthu amene umakonda kupembera anthu amipingo inuyo nonse osamuona munthu uyu nkumakakamiza zinthu zina? Mapulani anu otuti kwaziwa inu anthu amipingo. Mumatengera machansi kwa Malawi nkwayika kumene sanavotere chifukwa cha Maisraeli ndi Mamereka. Mwaona? Ndiye ulendo uno 2030 chimene tingapange pali masukulu ena achisilamu. Mwaona? Pali masukulu ena a mission, pali masukulu ena aboma. Ndiye zinthu zimene tingapange ulendo uno kulembezera mavoti kupanga china chilichonse. Osati mwina muoza mapanga uje ni masukulu mwa Chisilamu muosayika na monso mmene muja mamonita. Ayi. Chifukwa inu anthu amene mumatenga mapepala amene achawo kongo anamiza mamonita aja apa mwayika buku lina pambali pa nkumalemba zinthu zonama amene paja. Nkumatumiza kumene kucha. Ndalama zonse kongo unjika ku media. DPP ulendo uno ziyawinira kuvotera anthu iyayi. Chimene ndikakuwuze na Amalawi azizanga. Zawina ndalama anthu achosa ndalama koopsa. Tsopano kuti ndalama zimene zija zibwese kwa anthu amene anakongola amene amaunjika mmene mumumu kuti mavoti amadusa umu mmene amanena achisale muja kuti ndi system na onso sakubaso ali number 1. Amalawi ndiye ndi izi zimene zikutipwetekesazi. Chifukwa chani yake ndalama zimene amatengazo ndi anthu aja ofunika kuti ndalama zawo zibwerere. Wina aliyense pano pa diso lili pa ndalama zake. Mwaiona imene Amalawi azizanga. Ina anamkwingwa na matwetule ndabwera pano kusakuwuzani chilungamo chokachoka chifukwa ndimachokera kumuvu kwa chilungamo ndimayangula chilungamo chokachoka. Mabomba angawa ofunika nkumawamvesa bwinobwino. Nanga lero taonani Malawi mwaiona. Ndiye Amalawi timaukumbusani kuti ngaya inuyo ana ma 2000 kama 2005 chipani cha UDF chikalonjesa mmene amanenera Atupele aja. Chifukwa manifesto a Dr. Tupele Muluzi amene aja ndi ochokera ku UDF. Sitimafuna kunama zakuti tikalowa mboma muja siyende mundondomeko yake osati dziko tiloweze chimpwirikiti. Tsopano pena nkumamvesesa Amalawi makutu musamakale ngati kuti basi mmene mumuka yakwikani chani. Ndikugwirisira nzeru wisdom bwinobwino munthu nkumakala. Tsopano apa Malawi ino
basi twangounjika manyi pena palipose basi kumangonunga tosi palibe dolotu. Kodi ukalidwe limene tizachita liti zitapanga liti zimene zikuchitika panopa mpaka na liti sikuchitika zomwezi zizachitika liti zimene zizi amalawi kuti kupanda nseru kwa mtundu wanji kumene kuko. Ndiye chimene ndikakupembeni amalawi azinsanga ena amene muli maiko akunja. Ulendo uno tiyeni kumuzi ukuku kuti kalembeze tikakhala ndi ma ID kumene kujako lembesa kumayenda muja ma 2029 ukuziwa kuti ndili ndi ID muja ulondayo lembeza ija ndikalembesa kumene kujako nkuchosa izizi chifukwa anthu amene ali kumuzi kuja mmamizi muja sadziwa china chilichonse chaiwowo tukwawo nkupemba. Ndiye mmene timavutikira kuoyenda amene tili maiko osiyanasiyana. Bora achimwene ali maiko akuti ngati ndilibe okomani apa ufa basi ndapemba iwo andigulie big limosi kalidwe lake nkumango kala limozimozilo koma atupela anabwera pamene pa business first. Mundu akakhala ndi ndalama azigula china chilichonse chimene akufuna. Koma Malawi kwamvera anthu azizimene zimajira zidebe zonama zija dziko la Malawi nkumalemba awawa ndi time zimene yawolayi. Wolo chaka chino zingalandira awadi wolo imosi tu chifukwa time zipanopa ndiye yazanduka madeya zimene zili kumene kuja soze nsele kwete zokazoka zili ngati ABC ya Malawi ku radio 1 basi zinthu zoyangula zake se usiru zokazoka basi zoyimira boma kuti basi iwo azikuta basi kuiwala kuti muziko muno muli anthu 21 million. Ili misala basi nsanje jealous chilungamo akuchiona kuti icho chili apo. Ndiye ndikupembeni adokota atupele mulunsi musatisiye munjira. Chonda bwana anga panopo pofunika kuti basi mulimbe mtima basi mulungu panopa tipembera koopsa kuja kuti anthu amene ali ndi mausatanic ndi jealous ndi ufiti mmimba mwawo mmutu mwawo mmimba mwawo monse tupi lawo lonse zichoke zimene zijazo. Titandisane kupembera kuti basi asakuikeni pa mpando mopanda jealous. Ndiye chimene tikupemba ifeyo anthu ambiri amene tilibe ufiti mitima mwathu ndi majealous amene sitikonda kuti tikutise mimba zathu. Ndiye anabwera pano anamkwingu kuti angokupasani kumakuno audio yaing'ono chonchana matwetule chisienemesi chikaza ndungu anjolomola asiyene. Ndeni ndangobwerera nchonchija kwina tikungokumbusana kuti akuluakulu chonda amene mukuyika ndalama kumuvi kwa chilungamo amene umakonda chipani cha UDF zinthu zimene umayangula zija sakuti tiye ndikoze chipani chathu zimene tikupanga ife kumuvi kwa chilungamo kuja ndikukoza chipani chicha. Ndeso pano tipange mmene talengesera muja pang'ono chonchija tipange zimene zijazo zimene tinakuwuzani zija kumene kwatheka regional madistrikitimu basi pamene pajapo tisaitanise madera amene ndiye tisaona kuti kwasalira kuti choncho zinthu zimene umazifuna zija Malawi kuti tikoze chipani chathu ndizi zimene tikupanga ife amuvi wa chilungamo. Chonde amene akuopa kuti asaonekere pa social media basi pali kulowa ku inbox kwa Mr. Matemba kapena kubwera kwa ine Mr. Yusufu ine anamkwingwi basi pamene paja nkuyankhulana kumene kuja bwera nkutipaza zina lanu ndi silipi tiziwe kuti inu ndi ndani mwatumiza ndani. Ngati simukufuna kuti muonekere kuguluku basi zimene zotheka ndithu pangani choncho Amalawi ndayija ndino osati tiyembekesere pokoza chipani chatuchi pakwabweresa Amalawi m'malo mwake mmene timakhalira. Akulamuli adokota Bakili Mulusi tikusangala tonse tikupanga business tiziyenda maiko osiyana tikunjoya chikwama chitasasa ndalama mtumba mwachikwamamu tikukaoda zinthu osati izi zimene tikungoti nyau maiko achaini yakewa kumangoti tukwana kumangoti yendera mmisikiti
wosapanga respect pa nsikiti pa mulungu basi anthu akongosanduka zina ziso sakulengeza basi kutiona ngati agalu zimene zisi amalawi tiye tisinde tiye tichose jealous munthu wabwino tikumusiwa atilosera mulungu ndiponso mulunguyo kwa anthu okhaso ndiponso afikira maiko onse 190 chakuti kunena ngani adokota atupere munozi ife chimene tikusalira ndi chani munthu yonda akukondedwa maiko onsewa kodi iwo akakala president kodi ife amalawi mmene mukuganizira inuyo tingafutike sikomo kwambiri ndikudulira pomwepo mulungu akudaliseni nonse amene umakonda muvi wa chilungamo ndi chipani cha UDF nda president atu dokota atupere munozi sikomo